Uhu, hallihallo, ich heiße nicht nur Johnny Fettfinger, sondern euch auch herzlich willkommen hier zu einer neuen Folge in Blair Witch und wir folgen der Stimme. Ja, da bin ich aber mal gespannt. Schon wieder so ein komisches Voto. Patrick. Ja, da hat er schon was gefunden. Das Son of a Bitch. Listen, Alice, this is nothing personal, really. I'd kill you right then and there, I swear. But she, she wants you. She didn't say anything about the boy. So look, here's the boy. Here's the knife. Here's what I want you to do. Go to the tree. You know which one. Gather a few of those white branches. Simple, right? Now let me sweep the deal. Do as I say, and I'll lead you right to my little corner of the woods. So we can chat man to man. What the hell is this? Come on, look around, boy. Okay. Keine Ahnung, welche Richtung ich muss. Ich hab mich jetzt hier verlaufen. Hmm. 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 Oh. Komm her, boy! Bullet, seek! Bellas, answer me. Come and off you go, straight into the lion's den. What are you talking about? Keep your eyes on the camera, you'll see soon enough. And keep the mud close, or it'll wake him up. Stay close to me. Stick close to me. Stick together, Bullet. I don't want to lose you in this fog. Stay close, Bullet. Man, is that duster. Yeah, I know you're there. Yeah, what do you want from me? Yeah. I know you can hear me. Yeah. Careful now, Alice. Your little flashlight won't help you here. Oh, but don't worry. I won't leave you alone out there. I don't need your help. Oh, don't be like that. Look around. I left you a sign. What? A sign. Look for it. Go where it leads. Sorry, I don't see anything. Oh, no. What is that? Where is Alan? Way to go. Where is Alan? And there are more people. Where are I going to go? ok ok ja was soll ich denn machen wie soll ich denn zu diesem baum inkommen ja dann gehe ich wieder zurück keine ahnung was das soll aber gut was was ja was laberst du denn erst soll ich dir irgendwelche weißes stückchen beschaffen und dann sagst du ich bringe es so dicht dran sonst geht es noch mal ist doch nicht was du willst ich weiß nicht was davon will hey buddy what's wrong Ich habe mich nicht Angst, dass du diese kleine Sachen schreckt hast. Bleib dicht, Bullitt. Stop, don't move an inch. Turn left, Ellers. Now walk forward. Driving to the right. Almost there. Okay. Driving to the left. No more. What are you waiting for? Go. Heel. Go on, Ellers. Yes, get us on. Yeah, just like that. To the right, Ellers. You wanna make me angry? Slightly to the left. Slightly to the left. We are doing good, Ellers. Yeah, just like that. We are doing good, Ellers. Yeah, thank you. Good job, Ellers, boy. Now fix the rocks so they won't see you. I'll move. I'll move. He'll move. Yeah. No. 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 Stay close, bullet. Almost there, Alice. All you need is a few twigs. I can't believe I'm doing this. I can't believe it. I'm going to have some crazy pieces. What the? Ugh. Hey, Psycho, what the hell is this? This thing bleeds. Don't be silly. Don't bleed. Now look around. Do you see it? What? The trail. Do you see it? I, I think so. Follow it. Man, I'm afraid. I've moved. Good job, please. Heal. Go. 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 What was that? Was denn? Nein, das ist wieder so ein komischer Typ Oh nein, da rutscht jemand lang Ich hab fett Angst Da ist schon wieder so viel Herdling Ja, was denkst du dir denn? Da sagt ich soll den Spuren folgen, das tue ich und dann steht da irgendwo ein Perversa im Wald Ja, was soll ich denn tun? Ja, was soll ich denn? Ja, was soll ich das? Ja, das ist das! Ja, das ist das! Ja, das ist das! Das war's für heute. ... und mit der Lüge und mit der Lüge ... ... und sie werden uns geholfen ... ... und in den Tinten zu Hause ... ... und in den Tinten zu Hause ... ... und mit der Lüge ... ... und sehen wie sie sie gehen ... ... und sie werden weg von der Wälderinne ... Du cut off the tails with a carving life. Have you ever seen such a sight in your life? It's too blind, Miles. Too close, Ellis. Too close. Stay close, bullet. The tracks end here. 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 Where are we going now? I'm going to go now. I don't see anything. It's dark. It's dark. It's dark. It's dark. Come here, boy. One bullet. Go on, buddy. I'm counting on you. Go on, buddy. I'm counting on you. Go on, buddy. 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 Okay, da wurde gespeichert. Also wenn ich hier schon mal richtig... Hier geht's weiter. Wenn du nicht sagen willst, dann ist es wahrscheinlich, weil ich ihn verletzt habe. Jetzt nehme ich es, Skin. Was? Skin, lebe es aus, nehme ich es. Würdest du lieber ich etwas aus dem Bord? Gut, gut, fast da. Was denn jetzt? Was denn? Das Symbol. Ich möchte einen machen. Du hast die Twig, du hast die Haut. Alles, was left ist, ist es zu benutzen. So hurry up. Okay. Avi, dein Weg. Fucking Nutcase. Satisfied? Not quite. There is one more thing. This one's easy. You've done it before. But first, let the mutt sniff the symbol. He'll take you right where you need to go. Now? The only scent he'll get is my own. Just do it. Come here, boy. Bullet, buddy. Wait. You're not afraid of it? Did you really think slapping some wigs together would be enough? It's not ready yet. I have here again. I'll get into the Sandy. Just one bar. Let's give you my last chance. Yeah, it's good. I'll look right back. Let's go! Oh. Story of my life, huh? Listen, that thing I was going to tell you once I got back. Well, looks like I might not get that chance. Please, understand, I'm not giving up. I just need to see this through. I have to. But in case you don't hear from me again, I want you to know, you were the best thing that ever happened to me. And I'm sorry I screwed it up. I wish I could fix it. I wish we could go back to the way things were. I wish I was good enough. I love you, Jess. I always will. Goodbye. Oh ja, das geht unter die Haut. Hello, Spolet. Ah, I know. Jesus. Go on, boy. Check it out. Hoffentlich bleibt Bulet gesund und ihm passiert nichts da hinten. Oh nein, Bulet, komm schnell. Oh man, ich geb dir ein Leckerli. Oh man, ich geb dir ein Leckerli. Hei, boy. Here you go, buddy. Here you go, buddy. Here you go, buddy. Here you go, buddy. Tell me, Ellis. Wie fühlt es sich an jemanden, die zu töten, dein Freund zu töten? Werden Sie mehr, mich oder dir selbst, für mich zu sein? Ich spreche, bevor das übernommen wird, ich schaue dir was, was du getan hast. Ich habe mich nicht verraten. Ich verraten, wie weinig ich war. Ich versuchte, mich zu kämpfen. Ich versuchte, mich zu kämpfen. Aber es ist alles nicht verwendet. Don't move. What? Again? Just stand still, Ellis. Crouch. Stand up. And go. You see, Ellis? You knew what you were told and everything is simple. Painless. Some things are just too late to be divided. We are like birds, cotton barbed wire. The more we struggle, the deeper the spikes go. The only way to end your suffering is to surrender. So your only solution was to just give up? I moved beyond what I once was. Junge, du bist total verrückt. Verrückt bist du. Und es wurde hier gespeichert. Wenn es spannend wird, dann hört der Johnny auf. Ihr kennt es. Ihr kennt den Johnny. Ihr wisst Bescheid. Vielen lieben Dank fürs Zusehen. Bleibt alle gesund oder werdet gesund, falls ihr krank sein solltet. Ich wünsche euch alles Gute. Bis zum nächsten Mal. Kostenlos abonnieren. Mega fettigen Daumen nach oben dalassen. Und kommentieren bitte nicht vergessen. Ich küsse euer Herz und ich kämme eure Haare. Bis zum nächsten Mal. Euer Johnny Fettfinger. Ciao, ciao. Ciao.